Nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Kami po miyembro kan KBP, kapisana ng mga broadcasters ng Pilipinas. Mga tugang oras niya to, 10:35 in the morning. An oras hatod sa Indokang Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Maggie Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggie Magic Sarap. Milo. Doble ang sulit with the new Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Downy. Bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Uy, aram mo na dawan bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makitaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pagtinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning po sa Indo Gabos. Welcome sa ang programa. Aramon niya itong unyang pong aldaw na inining Webes. Pet sa 11 na sa bulan kan Pebrero 2021. Feb Ibig month, sabi nila. Ako po ang sinong lingkod, Mardela, dahil iba sadik sana. Pero tingnan, medyo alipot lang po ang pag-iribanan sa ngunyan. Sa Webes po, pag Webes, ang alas 11 po hanggang alas 12, naka-schedule yan para sa mga pag-iriba sa DNR. Sa indang programang kapalibutan ta at amanon ta. So ang aramon niya to, hanggang alas 11 lang po kita. Sa pag-iribanan kita, at least mga 20 minutes para po sa mga dugang na istorya niya po na pagkaaga. Technical side, siyempre kasabay niya to mga tugang si Ronald Baldo. Production Assistant Center, kasabay ta dyan si Kagandaan sa Sound, Angel Mustasa. Siyempre sa DCGB Social Media Department, kasabay ta si Mark Shen Madrid at yung IT. Sadit sa naman yan, pero malanit. Kumusta po kita mga birthday celebrators? Happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. At yan siyempre naman po sa mga nag-celebrate kasi ng anniversary, happy anniversary po. Mga devotees si St. Jude, don't forget to attend the mass and say your novenas. Aka sa mga may helang po, sana marahay po kamo, marahay na kamo. Asin makabalik na po sa tuyang ordinaryong routine sa pang-araw daw. Kumusta mga misis na nagluluto po sa ngunyan, naglalaba, rekas-rekasan taod to na naman. Palinigon asin pahamoton tanganing mapremyuhan. Sa mga nagluluto, sarap-sarapan ang mapremyuhan. Alright. Mega Force Patrol, kasabay niya ito sa presentasyon kang programa. Yaw na po sinda. Inoto niya ito ang linya ka mga pag-aribat ha. Mga tugang hali po dyan sa luwas. This time, nasa linya na ang babaeng walang pahinga. Hans Galero, good morning tabi. Please come in. Yes, maray na aga, Sir Mar. Maray na aga sa mga parantabay. 23 ang panibagong kaso ng COVID-19 sa Bilog na Kabikolan. Naku, 23. Ito na naman kaini ang sa Albay. 7 ang sa Albay. Yes. Ang nangyayari, saan kayang mga bayan yan? Sa apat kaini
Sir Mar, ang gikan sa Banwaan nin Piwi, tigsararo ang Banwaan kan Bakakay, syudad nin Legazpi, man ang syudad kan Ligaw. Gustong sabihin, sa first district, 5. Oh, 5. Apat sa Tiwi, saro sa Bakakay. Roger. Digi sa second district, saro sa Legazpi. Yes, sa Tapos sa third district, naman. saro sa Ligaw. Roger. Pangyari di. Okay, sige. Sa ngunyan, yun nga niyan, piton sa Albay, saman kaining sa Laugan 23, saman kaining narehistro sa probinsya ng Camarines Sur, tuluan sa Magaraw, tuluan sa Naga City, tigsararoan Buhi, Calabanga, Sin, Karamuan. Sa probinsya ng Sorsogon, 7 man ang narehistro tabi Sir Mar, Duan, Castilla, tigsararoan Bulan, Bulusan, Gubat, Santa Magdalena, Sin Sorsogon City, mantangaan mga probinsya ng Camarines Norte, Catanduanes, sa Sin Masbate, ano wala ni nairehistro na COVID-19 cases ngunya na pagkaldaw nini. Good news ngunya Sir Mar, dahil sa wala kita ni reported fatality, mantang may 31 kitang reported recovery sa bilog na Kabikolan. So, Pero pira recovery sa Albay. sa Albay, ang recovery sa tulo. Tulo. Sa Legazpi. Saro sa Legazpi. Roger. At least may recovery. Yes, at least nagbawas-bawas lamang. Tapos walang namatay. Roger. Ayan, kaya lang, still mayroon tayong nagpositibo. Oo. Okay, sige. So, ang total recorded cases na 4,541 and ang aktibong kaso tayo 611. Dakul pa. Dakol pang ibabawas. Okay. Yan tabi Sir Mar, ang pinakabagong COVID-19 update digdi sa Kabikolan with Boy sa Mobil, Ans Galero, DCGB. Thank you very much, Hans. Mga tugang, yan po tabihan sa tuyang informasyon. Kali po dyan sa Department of Health. Bit-bit. Mga tugang ni Hans Galero. Kasabay po si Henry Boy Mata. Ito naman po sa mga kababayan talagang di pa kita binibitawan. It is not a guarantee na porque may naroon ng bakyuna, at saka di pa nga nakakarating sa atin, ay maging complacent na kita o magpakampante na kita. Sabi ka mga amigo COVID is a dangerous thing. Kaya, love your life databi. Keep safe, stay at home kung hindi naman kinakailangang lumabas. Di ba? Na hindi na maulakitan, hindi makaulakit, likay-likay sana. Nobody gets sick with COVID no more kung tayo'y mag-iingat sa ating buhay. Nobody gets too much hurt anymore. Wag sanang mga away at wag pasaway. Sa kalsada kung pakalat-kalat ka, mag-face mask ka, mag-face shield ka nang hindi ka mahawa. Love your life, stay ka lang muna sa bahay, sumunod ka lang, you'll never die. COVID is a dangerous thing. Pag nahawa ka, kawawa ka, at pamilya mo madami pa. Yan, para hindi madami ating pamilya, maglikay po kita, magsulog ka mga dapat natong isulog. Face mask, face shield, distansya amigo, at is 1 meter. Huwag mistay sa mga kulob na lugar at saka siyempre mag-disinfect, magugas ng kamay, dahil magparakapot sa mga surfaces, arugan lamesa, mga barandillas, and iba pa. Tangani po na makalikay kita, okay? O bueno, mga tugang-dugangan na po ang istorya, kali po dyan sa luwad. Nasa linya, mga pag-iribata, dumang kita sa 3rd District, mga tugang, 16 minutes bago po mag-alas 11. Jim, please kami, Jim. Yes, salamat tabi Mar, maray na aga sa mga parantabay. Makakaroon niya tungon yan tabi Mar si Kagawad Mig sa Amano, na chairman no economic enterprise digdi sa Sangguniang Bayan kan Ginobatan with regards ni tabi Mar sa ASF kung saan an Ginobatan dari Ginobatan Hubilyar na sanaman digdi sa 3rd District kan natatana na nasa pink pink zone wara ki kaso ki ASF. Ang question tabi Mar nagabot digdi sa mga merkado
depleted na an sources kan makukuhanan ki urig. Aha. Kung sudigdi sa nasa ginubatan, gariday kayang sustiniran, kay puhan maghanap ng iba na lugar na pwedeng mabakalan. An posible na sa hubilyar, gari Ligaspi. Ang question, taso Ligaspi, siyempre natural ma-preserve man kan sa indang supply. Actually, Kamalig. kunya na kuro lang na talaga. Puro lang na, kaya dahil mo man mabasol na maglangkaw, ang presyo kan karne apektado natural, may domino effect ini duman sa mga karihan, sa mga ninegosyo, ikarning orig na kalimbawa mga panira. Iyo. Aha. So, yaw di si kagawad mix amano kung ano ang mga device na pinag-iisip ninda sa natural na ipagayod na pupungpungo niyan sa paglawdigdikan mga fakturador na iyon sa ropa sa dagdag na kaaditan na kung magpararala og ining fakturador na hali sa ibang lugar nagbabakal kihalangkaw na presyo anong mangyayari digdi sa toya maubusan kita ki ureg. So yan digdi tabi Mar si kagawad mix amano kung ano ang mga pinagpopormular nindang device digdi sa sanggunang bayan para mapreserbar ta na masustiniran ta for long term kakulangan ki orig sa palibot. Kagawad, good morning. Sa ibong na linya po si Papa Mar Good morning po. sa DCGP. Good morning po, kagawad. Hello, good morning, Mar. Apa. Hello. Apa, good morning po, Tabi. Okay, ma'am, ano po, Tabi, ang kagawad, ano ang preventive measures na pinagpaproponer o pinagpaplano nindo to make sure na day ma-deplete day maubos ang supply ta and mamantinir na igwa magaya sa merkado? Po, siyempre dapat po, ipoprotect nga na natin ang interes ng mga taga-ginubatan. Oo, talagang makapagsabi na po ako na depleted non-stock man dito sa ginubatan. Actually, nag-ibo na po ako ng ordinansa. Actually, duwang ordinansa. Hindi ko sa nakapot na nakikig. Kinikito ni Jim. Ayan. Pero ano ang pinakang sabi nga ni kaya na laman kan ordinansa? Basta bawal na po ang maglaog ng fakturador. Bawal Dito sa ang ginubatan. fakturador sa ginubatan. Kumbaga, nag-form na po didi ng organization sa mga hog raisers para makontrol man nila ang presyo sa mga hog raisers. Oo. Minsan pa ang mga parabakal man, medyo barat man magbakal. So, nag-form na po ng asosasyon. Ang presidente po, si Barangay Captain John Tansalting, na makukontrol na po ang presyo man barang san mga urig didi. So, po. And then, bawal po ang ginubatan magbakal sa mga red zone. Okay. Po. Natitigani po ako, Marta. Ang daraga pala, ang red zone na. Iyo po, igwang nagkunyan, igwang nagpositibo po digdi sa nagkaduwang barangay. Actually, nagkaling last week dyan sa may partang Kilikaw. Po. Opo. So, hindi natin maalin sa mga hog raisers na abot na ninda mag-raise ng pigs because once tinamaan ng swine, African swine fever, ang sa the area, 1 kilometer radius, talagang titirigbakan mga urig, nalulugi. Oo, so nga na po, ay pamang kami ng stock. Nag-survey, nagpasalamat man ako kay Sir Hill Camasis sa close monitoring talaga niya ang nangyayari po dito sa swine industry. Oo. Okay, so paano yan? Dahil depleted na, paano ang gigibuhon kan komitiba nito na matuwangan sa mga para buno taning orig dyan na makakuaning bunuon pa na orig? So far, pinag-ihistoryaan pa lang po. Okay. Because nag-approve pa sa nabaga po kami ng budget. So, ito included arag sa ading problema. So, siyempre po, pag-istoryan po naman ni siyempre sa pamumuno ni Mayor Ann Onhoco na mapakaray po ang swine industry dito sa ginubatan. Nako. Nya ano po yan? Dahil man nagmahal sa paborito kong longganisa dyan. Ay, medyo man siyempre. Dahil man nagmahal o nagmahal kiniit. At siyempre... Ito man sana po. Siyempre, oo. Siyempre, ma-cover man sinda kuaninda san presyo. Bata sinabayan pakan paglangko kang bawang, sus Mariosep.
Ubus na po, nagdarangkaw. Wala naman po, nagpatigugulayan, Iyo po. manok. Okay. Zero na po, all of the above. Di ano Grabe na. ano ang agrangay sa imo kan mga mga meat vendors ta diyan? Kumusta Ang na ang buhay agrangay nila? talaga po nila, nadidipay sila na sila magbakal ng pork. Okay. Oo. Pero siyempre, we have to sacrifice. Mhm. Oo. Dahil kung hindi po kita magsakripisyo, hindi kita magpatarabang-tabang, Okay. lalong mawawara po ang pork sa aton nila. Okay. May plano po ang sanggunian through your committee na magpataw ning price ceiling tanganing dayman magulpi ang mga konsumidor ta. Arag po sa ang Sir Mar. Apa. Konsako po sa sanggunian ang pagtaw ning price ceiling. Okay. Nagado na kami, nakausip na po naman sa DTI, Mhm. nakausip na naman sa Department of Agriculture diyan sa Kamalig, and so sa pati sa veterinary office. Opo. Hindi po sakop, maski sila po na problema Mm. because they cannot control the prices of pork. And Ayun. also paray nga ni, problema ang paray, takabarato man san paray nga na 9 to 10 pesos lang a kilo. Mhm. Mhm. Oo. Ayun. So, wala po daw sa DTI ang pag-control. Ayun. Maski, Jim, magadon ka dito. Mhm. Hindi sila. Ang piga-control sa na daw po sa DTI, sa mga canned goods, Ayun po, mga finished ayan, ang product, sakop yun nila. lang po. Pero ang agriculture ko na ang may say kayan because ang pork, kasi ng mga gugulayan, yung sakop ng agriculture yan. Iyo nga ni po. Pero iyo po so pigtaraman niya, nagme-rating po kami. Hmm. May representative po hali duman sa Department of Agriculture. Ako daw ninda sakop ang pag-control kan presyo kan vegetables and arugay ni po. Ayun. Di pwedeng maghiro dyan sa Local Price Monitoring Council sa ginubatan to protect the interest of the consumers? Sa nga na pauno, Sir Mar, Opo. nationwide baga po adin problema. O kung man sana dito sa ginubatan. Yes, opo. Oo, lang, so siyempre ang- kami mag-rely man kami kung unan gigibo po sa nasyonal. Opo, ang problema kasi ang price ceiling sa Manila iba kan sa sitwasyon sa probinsya. Tamasalang ka duman ang presyo compared digdi. Pero ang problema, sir, nagahabol man ang didi sa aton because nga na isan ASF. Mhm. So, nagahabol man po. Nagkaka-depletion of stocks. Ayun. So as of this first time, gurano po ang kilo kan orig dyan sa Indo? Saka na po, 300 pesos per kilo. Po. Yugyugunon mo yan. So liyan po yan. Grabe. O subilog. Po. Oo, ako ni pati- sabi, Sir Mar, pati- pag nagabakal dati sa dakilo nga na 3 ports na sana. Nangyari mahal talaga ang urig. Mahal talaga sa ganyan. Mahal talaga sa paborito ko longganisa. Sus Mario. Ay, oo. Masiramon man gila yun, sir. Bakal ka sa bakal. Dahil mo na pag-intindi ho ng presyo. Masiramon man talaga. Mari nga ni nagjitang unang unya ako kagawad ta. Ko subuhay ko na. Dahil una kong pork for 2 months. Wow. Wow. Big pa para dali kita kang gout, baka iyo ang problema ko. Ayan. Okay. Anyway, kagawad salamatong po and we will be very eager to know sa mga sunod po nindong reports kung ano ang mga development po kayo ng pigigibon nindong lockdown dyan. Okay po, sir. Opo. Okay po, Sir Mar. Okay. Thank you very much. God bless you. God bless you po. Thank you po. Only na si Jim. Ayan, Jim. Okay, so yan tabi Talagang para parang naimpit sa nag-umpong ang bato. Oo. Kayo man mabasol so ining mga traders kaya so nagbibirinta kay ning karnita. Natural mahal man subakal linda. Domino effect bagay na. Low supply and demand. Correct. Kulang sa supply, natural lang ka ang presyo. Yes. Kaya pasalamat man nga nito sana mahirasan kita digdi sa Bicol kan pigbabiyahe naali sa Mindanao pa Manila. Dito man sigurado. Sana magkaigwaman nila. Anyway, maritsot kita sa regional office sa pag may mga panahon. Nadabubutong na pati kaning presyo kan orig sa mga karning manok. So sira, gulayon, sunyog, mahalo na ngunyan. Yan. Tapos na pamahal mar. Iyo. Wala naman ay ano na sila daw mangyari ka na so kasapon ang pagkalako kan gasol 800 plus 860 nagdagdag ki 32 pesos duwang urnada na dang umining-increase kan sa pagbakal kong sunundan 760 sanggatos na ni pinatong
Garo mabalik kita kani sa kusot. Yugon mo naglalangkaw so kakaunon, so babakalon, sululutuon, mahal. Yes. Kasi nasa nakainis sa mga kinakadaihon talaga. Ayan, talaga. O yan sabi mara realidad. Akan sa tuyang kapalibutan mo yan, higos-higos na, anpait, magtanom. Sabi ni Kong Didi, igos. Oo, kaya sige Maring magkibarbaga ni Daylang Congressman Fernando Didi Cabredo, magtarano, burong kalunaan mga kadagaan. Correct. Oo. Nganing maski puro pa paano, inilay pang long term ini tabi masagpod na iguanin ASF, iguanin pandemya kay puan kita na mag-antisipar. Yes, For long term sitwasyon. Correct. Ayan, okay. Okay. Diyan tabi mga dagdag na impormasyon with Kagawad Mig Samanon, Chairman Committee on Economic Enterprise, Sangguniang Bayan kan Ginobatan, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Jing. Thank you very much, Kagawad. So, paano tabi? Mga amigo, sa mga nagara po sa tuya, o paano kanide, kung ako ma-accommodate ta, ma-iskierda na kita. Ano? Palagon mo pa? Baka mabuta sa mga amiga ta from DNR, ha? May commercial ka pa. Okay, kuha si Luwens. Luwens, 2 minutes. Go ahead. Yes. Salamat tabi partner maray na aga, asin na maray na aga sa gabos na makataraan tabay sa magandagdag pang bareta, pinagagaba na ngunyan nara Chief Mark Andy Marbella sa na Task Force Kalinigan tabi partner Mar ansarong waiting shade digdi sa may hampang ka na STI Legazpi. Inian na sa iyang ipinagunabitan ngunyan sa DCGB News na parte inikan sa indang road clearing operation tangani ng mas magayo saan na bulos ka na trapiko asin na maray na dinampo din in obstruction digdi sa syudad ka na Legazpi. Susugay Marbella dakulon pa mga istruktura ang nakatalaan indang garabaon na nasakop na sa mga road shoulder asin mismong sa mga tinampo tangani ng mabawi na mga natural na agihan kaini asin na tangani ng pautog na kasuguan sa lokal na gobyerno ng Legazpi kan Department of Interior and Local Government. Kaya sa ngunyan, doble versus ang sa indang pwersa susud kay Marbella asin na kung may makadarakit man sa inda, sinda may naaga ng dispensa asin sila pinagkikibo lang nindaan sa indang trabaho, may kinaaraman sa siring na bagay. Yan tabi partner Mar ang mga dagdag na istorya, alitigdi sa satuyang location. Ako po si LBB. Thank you very much, Luwens. And that ends our program for today. Magatugang salamatan pong maraming sa Indo. Happy Valentine. And Kong He Watchay. Para sa aga. Sa Indo mga boss. Thank you. Bye-bye. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1500 for 25 Mbps. Fiber X 2500 for 75 Mbps. Fiber X 3500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We